Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban saritu hari 3, 26 hari bulan 2, 2025, begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Pengawa nyambung kuasa karan ba rumah menua pesisir Sarawak deka diangkat ngagai tali karan tiga fasa. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah tu berindik ari ubah gaya hidup rakyat di menua pesisir. Ia madah enggau arus pemansang ti moden ke benung nyadi, perengka teknologi enggau perengka rumah mega beguna ke kuasa karan ti tinggi. Rumah panjang sudah ada terakhir. Mesti not only refrigerator but untuk keringkan pakaian. Because the lifestyle has changed and they need three. Tegalnya Sarawak Energy Berhad SEB udah dipinta ngubah modul kuasang kuasa karan ba rumah ngambi ulih nangkup peminta kemaya hari tu ti sebedau tu semina ngena tali karan satu fasa. Datuk Patinggi Abang Johari mansut ke jaku tu maya Convocation ke-9 Palan Penyulut Teknologi Sarawak Centexs di Kuching sehari tu tadi. Ia mega minta palan pelajarnya ulih ngada ke graduate jurutera berkualiti kena nyukung industri penerbang bilun ke benung di Kemansang Sarawak jam ke dia tu. 2043 graduate ari empat pampang Centexs nerima scroll SIDA. SIDA tu graduate ti temuk belajar ari 52 program ti disediaka Centexs nyengkaum pemintar tiru, AI, microelectronics, kuasa gadung serta minyak enggau gas. Ngenang perkara bukai awam pasal cara ngagak kabel dalam tasik ke projek nyambung kuasa karan berkapasiti 1000 megawatt dari Sarawak ke Singapura dia tu bak peringkat ke penudi. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah tu berindik ari kabel karan ke disambung dalam tasiknya antara ke pemaduk panjai di dunia lalu perintah Sarawak benung bergempung ngau semua sidak ke berkaul. Ia madah berunding ke pemar masang kabel karan dalam tasik ti pemaduk panjai tu sidak dekat bergempung ngau semua orang ke berkaul nyengkaum Indonesia. Ia maksud ke jakut tu maya berjadi ke EIC Connect Energy Borneo 2025 di Kuching. Berebak ngunya Datuk Petinggi Tan Sri Abang Johari Megak madah ke Sarawak Komited nyapai juru ati ti dekat nyambung kuasa karan ke Brunei lebuh datai ba tahun 2030 ngau kapasiti ekspor tumu antara 30 nyentuk ke 50 megawatt. Kelimpah harinya Sarawak megak diadang ekspor antara 30 nyentuk ke 50 megawatt kuasa ke ulih dikena baru ngagai Sabah lebuh datai ba ujung tahun tu ngena kabel transfer 275 kilovolt panjai 34 kilometer. Opis Menteri Dagang Antarabangsa Industri Ngau Meranak ke Pukuk Mintred Sarawak benuang ngemansang polisi meranak ke Pukuk Sarawak. Menteri ke megak sapit Premier Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan madah pengawaknya benuang dialus kagi serta diarang tembuk dalam tahun tu sebedau ia dibantai bak peringkat kabinet. Tu nyengkaum berarti ke sektor ti dekat dulu agi di Kemerat ngau nentu ke sebarang pengawak meranak ke pukuk ke dibejalai ke di Sarawak ngena teknologi tinggi ngemerat ke pemeruan rampak menua. Beberapa sektor yang akan di uh, promote ya. Dan uh, juga kita akan melihat ya uh, apakah dasar-dasar yang perlu kita uh, ubah dipertingkatkan, kita akan ubah dan pertingkatkan. Uh, we are always been business friendly policy. Ia maksud kejakut tu ngagai pengarang berita udah terjadi ke pengawal amanat ngau apresiasi Mintred di Kuching sehari tu tadi. Mintred megak bergempung ngau maya bengkah pemegai taruh nyengkaum Bank Dunia ndur berjalai ke pengawaknya. Datuk Amar Awang Tengah megak madah ke Mintred dia tu benung ngemansang ke polisi orang dagang Sarawak kena nentu ke pemansang ekosistem orang dagang ti meruan serta bersemekia. Ia bisi benar pengarap pengawak tu oleh ngemansang ngau ngangkat ke pengulih serta kapasiti raban orang dagang ngamik meruan bersemekia berengat bangsa serta dunia. Upis Penyangkai Kapal Miri MPA negap ke komitmen ia ti dekat ngemeran sistem pentadbiran ti adil serta berintegriti. Hari ti ngelancar ke sistem pengurusan anti rasuah MSISO 37001. Sapit Premier Sarawak Dato' Ahmad Douglas Uggah Embas madah ke inisiatif tu Siti ari atur ke cukup manah seriris enggau juluk ati perintah ti dekat ngagak sistem pentadbiran ke manah gi serta nadai pengawak makai suap. Iya mega madahka sistem tu dikena ukai semina deka ngangkatka pemanah pengawa ngatur penyangkai kapal tang mega negapka pengarap ati rayat ngagai integriti sektor perintah. Bejalaika sistem tu, MPA dikarap deka majak ngangkatka pengarap ati orang ke ngena servis sida sereta nyadika teladan ngagai sektor penyangkai kapal di Sarawak. Iya mansutka jaku tu ba teks jaku iya maya bejadika sistem tu ke dibacha Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak, Datuk Majang Renggi maya pengerami nyambut ulang taun MPA ke 42 di Miri. Berebak enggau nya dalam jaku ke sama, Datuk Amar Douglas mega madahka pemendar projek ngali pintu penama Kuala Baram ti disadang tembu pun taun 2027 ila. Projek tu mega deka ngangkatka pemanah fasiliti dagang enggau pengurusan kargo sereta nyadika MPA strategik agi ba pengawa nyungkak pemansang ekonomi kandang menua tu. Ke tinjau timpuh panjai, perintah merambu deka ngemansangka penyangkai kapal tasik dalam ba Kuala Baram ti ulih nyadi siti penyangkai kapal ke pemadu dalam di serata dunya. Udah tembu projek tu, MPA deka nyediaka servis ti manah agi dikena ngemudahka pengawa dagang enggau munggahka barang ba kandang endur nya. Opis Menteri Pengangkut MOT enda deka betendu endur bejalaika atur nyengkaum ngagai kompeni besai enti semak ditemu enda nitihka atur ti tau ngeruga pengelikun mensia mayuh ba jalai alun. Menteri iya Anthony Loke madah tu ulih dipeda lebuh sebuah kompeni ti bisi ba Bursa Malaysia ke ngembuan lebih 1,000 buah perengka pengangkut udah digantung lisin pengendali ketegal enda nitihka atur pengelikun jalai alun. Iya madah lebuh lesen pengendali siti-siti kompeni digantung tauka dikinsil, semua perengka pengangkut ke beregister enggau kompeni tu enda ulih beoperasi. Baka ke udah diripotka media, kompeni tu enda ulih enda ngaga penerang ba Bursa Malaysia bekaul enggau pengawa ngetuka ejensi perengka pengangkut mensia mayuh darat laban bisi empas ti balat ngagai operasi iya. Iya mansutka jaku tu ba Dewan Rakyat lebuh nyaut tanya ari Kaban Parlimen Jempol, Datuk Shamsul Kahar Mohamad Deli bekaul enggau pengawa MOT kena ngurangka penusah bebadi ti nabanka nyawa ti ngaul perengka pengangkut berat kelebih agi lori berindik ari bisi 1,457 kes pemati ti dirikodka ngaul lori di serata menua kenyau ari bulan 1 taun 2019 nyentuk ke bulan 11 taun 2024. 97.6% pengawa puang ba Opis Menteri Pengerai Malaysia KKM udah diisi naka 31 bulan 12 tahun 2024. Sapit Menteri Pengerai Datuk Lukanisman Awang Sauni madah penyampau nya mungkur 301,289 ari 308,472 iti pengawa puang ti disediaka. Ari nyampau nya 270,356 diambil gawak tetap, lalu 30,933 diambil gawak cara kontrak. Ia madahka KKM seruran matau peminta pengerja pengawa kena nentuka penyampau pengawa ti dikerja enggau orang ke ngerja pengawa nya setimbang kelebih agi ba palan pengerai. KKM mega benung ngemansangka standard penanda aras ti dikena nangkup peminta servis kelebih agi ba 5 skim besai, iya nya skim perubat, dutur ngelik, pegawai farmasi, nurse enggau penolong pemesai perubat. Ia nerangka perkara nya maya ba Dewan Rakyat. Kelimpah hari nya, KKM mega deka netapka jadual jam gawak raban pengerai ngambil setimbang enggau gaya kerja. Ia madah gaya kerja raban pengerai mega belalauka penyampau orang ke datai berubat ba fasiliti pengerai. Dikena ngangkat ke pemanah pengawa ngena pengerja pengawa enggau perengka guna, KKM udah numbuhka program hospital kluster ti ngemendarka fasiliti berkongsi servis enggau pengelandik dikena ngangkat ke pemanah sistem pengerai menua. Unit Pemansang Sosioekonomi Opis Pemansang Koridor Wilayah Rekoda ngena Sub Opis Pemansang Kayu Ramuk Sarawak Pusaka Food Industry udah ngatur awam begulai enggau penyerta inisiatif Penatai Pemisi Rakyat IPR, Inisiatif Usahawan Tani Intan di Tanjung Manis bak pengawak numbuhka peluang penatai pemisi ti meruan ngagai raban B40. Inisiatif tu ngemerat ke orang dagang ke baru ti bersemekiah nengah pengawak nyedia ke sukung, latih pengelandik serta akses market kena mantu sidak mansang dalam industri pemakai. Program tu ke semina ngajar serta ngembing tang mega nyadi palan latih kena ngulih ke bantu belanja, latih serta pemansang dagang ngambil sidak ulih bersemekiah. Nyadi sebagi hari pengawak ngerembai ke sukung ngagai orang dagang di menua tu, sidak pengatur mega ngatur penemuai ngagai projek nanas komuniti Tanjung Manis endo berarti ke potensi kandang endurnya dikena nyukung pemansang industri agro pemakai. Rikoda mengkang komited negapka ekonomi ti besemekih ari ti majak nyungkak pemansang orang dagang sereta muka mayuh agi peluang ngagai raban B40 ba mayuh bengkah sektor strategik. 60 iku nembiak enggau 23 iku pengajar sereta staf ba sekula SK Pengulu Adin Serikai ti tepekul ketegal ampuh bah udah mujur dipindahka. Pemesai Raban Penyaga Pengelikun Orang Periman Pelilih Serikai, Lieutenant Syahrul Azizi Zaidi ba sebengkah penerang madah, ujan bangat ti enda ngetu udah ngujungka jalai besai ke sekula nya ampuh sereta ai ti deras ngujungka bala pengajar enggau nembiak sekula nya pansut nyelamatka diri. Iya madah 11 raban udah dianjung ngesah palan penusah tu urung pukul 9.44 minit pagi. Datai ba palan tu urung pukul 10.20 minit pagi, pengawa mindah sida ke tasah terus dipejalaika ngena bot sereta perengka pengelikun dikena nentuka pengelikun semua mansa meruan dijaga. Semua nembiak enggau pengajar mujur dibai pansut ari kandang sekula lalu operasi tembu pukul 11.30 pagi. Iya madah bangunan sekula enda balat kena empas ari penusah tu lalu semina sekeda blok akademik, asrama, dapur sereta dewan makai ampuh kira 0.3 meter peninggi. Nya alai peranak menua nya dilalau ngambi seruran bejaga-jaga enggau gaya ari ti enda menuku jam ke diatu. Projek ngaga padang pickleball ba Sekolah Sekondari Tinggi Katolik siti pemujur ti beguna bendar ke pengawa ngemansangka sukan nya di Sibu. Kaban Kaunsil Negeri Adun Bukit Assek, Ching Jin Ek madah ke sekolah tu nyadi palan pelajar ti kedua di Sarawak ke bisi padang pickleball khas sepengudah Sekolah Antarabangsa Riam Hill di Miri. Iya madah udah bisi palan tu ila diadang muka mayuh agi peluang ngagai nembiak enggau masuk sukan ti majak tebilang nya. Udah bisi padang khas tu mega deka mayuh agi nembiak ulih masuk enggau ngangkatka pengelandik sida ba sukan tu sereta nyadi pemujur ti besai ke pemansang sukan pickleball di Sibu. Iya mansutka jaku tu ba pengawa nyerahka padang nya di Sibu. Ching mega madahka projek ngaga padang tu sebagi ari inisiatif ti besai agi kena numbuhka pickleball ba peringkat sekula. Iya ngarapka mayuh agi sekula di Sibu deka nerima fasiliti ke sama dudi hari ila ngambi mayuh agi nembiak enggau masuk sukan tu ngujungka narit ati bala nembiak pasal aktiviti fizikal enggau gaya idup ti bepengerai. Berita nya tadi ngujungka berita Iban ke lemai tu. Enggau tu aku Vanessa Mering madahka diri mupuk dulu.